Parlamentu Nasionál husu Ministériu Finansas atu klarifika kualidade ezekusaun orsamentu retifikativu 2023, ne'ebé foin atinje 87%. Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso akompaña husi Vise-Ministra Finansas no Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo, hala'o audiénsia ho deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, diskute relatóriu paresér relativu ba ezekusaun orsamentu retifikativu trimestre dahaat tinan fiskál 2023. Nune'e deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, husu ba governu, liuhusi Ministériu Finansas, atu klarifika ezekusaun orsamentu retifikativu ba iha dezenvolvimentu ekonomia rai-laran. Ita-nia orsamentu retifikativu totál hamutuk 1,77. I husi relatóriu ne'ebé mak hato'o até o final de 2023, ne'e ezekuta ona 1 bilhão 491,5 milhões de dólares, que representa 87% do total orçamento. Mas ha'u hakarak hatene, orsamentu retifikativu ida-ne'e fó impaktu saida ba ita-nia ekonomia. Reprezenta 87%, mas realidade orsamentu ida-ne'e la konsege mitiga no rezolve kestaun fundamentais lubuk ida. Bele esplika nia razaun tanba saida? Primeiru, mitigasaun ba presu foos. Iha orsamentu retifikativu mak halo introdusaun ba taxa dos direitos aduaneiros de importação, liuliu taxa de konsumu seletivu, husi 5% ba 2,5%. Mas seidauk rezolve problema presu foos ka nesesidades bázikas sira seluk. Deputada husi bankada CNRT, Virginia Anabela, mós husu ba governu atu klarifika efisiénsia no efikásia ezekusaun orsamentu retifikativu tinan 2023 nian. Taxa maka sai sasukat. Maibé oinsá ita haree importante liu ba Parlamentu Nasionál atu buka tuir, atu halo analiza. Será que orsamentu sira-ne'e, osan sira-ne'e ninia alokasaun, nia bele atinje saida mak sai governu ninia objetivu? Ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba ha'u kaer ba iha, ita hotu bele haree fali iha relatóriu ne'ebé governu hatama mai, liuliu iha pájina 41, liga ba despesas de dinheiro por funções. Kuandu ha'u kaer ba ninia relatóriu ne'e, saida mak ha'u hetan iha ne'ebá katak serviços públicos gerais nia atinje de'it 37%. Servisu asuntus ekonómikus nia atinje de'it 25%. Restu ne'e iha rua ohin ha'u temi ne'e nia kraik. Entaun, ida-ne'e ita hakarak hatete saida? Ha'u husu esplikasaun ba governu liga ba ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso afirma, durante ne'e 87% ekonomia Timor-Leste depende husi Orsamentu Jerál Estadu. Kestiona iha ne'e, Orsamentu Jerál Estadu ne'e nia benefísiu ne'e saida? Ita bele haree kedas ka lae. Ha'u hanoin katak ita hotu hatene katak ita-nia ekonomia Timor-Leste, 80% ita depende ba ita-nia Orsamentu Jerál Estadu. Uitoan ka barak, sin, iha kontribuisaun ba ita-nia ekonomia, iha kontribuisaun ba ita-nia populasaun. Maibé nia efetividade ba programa, ha'u hanoin ida-ne'ebá ita bele haree fila fali atu halo revizaun, haree oinsá ita bele aloka programa ida be bele fó impaktu ne'ebé ba la'ós iha tempu badak de'it, maibé impaktu ne'ebé ba pozitivu ba ita-nia ekonomia, ao mesmo tempo tenke sustentável. Dala ruma ita fó hanesan. Portantu, totál orsamentu retifikativu 2023 iha biliaun 1,77, aloka ba iha liña ministeriál, no mós ba entidade públiku ne'ebé ezekuta ona hamutuk 87%. Enkuantu Parlamentu Nasionál aprova orsamentu retifikativu 2023 ne'e, iha votasaun finál globál, iha loron 24 fulan Agostu tinan 2023, ho votus a favór 41, kontra 0 no abstensaun 23. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.